Welcome to my channel. Enjoy watching. Bendisyon ka mo kan Diyos na makakabuhan, Ama, Asinanagi, Asinan Espiritu Santo, nakaw ka mo sa katulinongan ni Kristo. Orotang ang mga maungang, alaga sa Panginoon. Kasudayman kayo bagay sa iya. Ay, hindi, imagine yun si Pater Moro. Sabi ko, ako na lang magamit. Baka magtulog pa ang tao. So kaya, sabi ko, dahil gusto ko inita, pag mainit, maduros. Iyan. So ganyan na pagi, dapat nanuog makita tanong, kaharanina ang pag-abot kan sa tuyang kakurangan. As hindi lamang iyan, kundi sa paagi ni San Juan Bautista kina, pagpapagrinungkan sa tuyang Diyos kung ano ang mga bagay na tunay na nakakapaugma sa satuya gabos. Aramtan, nagabos kita, nagmahawon na maging maugma. Bakong iyo? Kaso siyempre, dahil mapatalo ang demonyo. Kaya ano ang ginigibo? Pigsusugutan kita sa mga kung ano mga bagay. Asing kita niluluko. Ano po? Napigtitintaran kita na magibo asing kuahon, anapon, ang kaugmahan sa mga maraon, asing kinabanon na mga bagay. Kaya ngunyan mahapot kita, o ano na ang dapat minggibon, tanganin kami mag-ugma. Tadawa ang largest, joyous, jolliest, chicken ang Jollibee, dahil na nakakaugma ta nagsadit. Ang unlimited data, dapat gini mo pang magic, nauubos man sana. Tawag duman sa mahihig Korean. Ano yun sa Korea? Nalimutan ko na. Yung magdamang kita. Masangkyo! 299. Only. Pero 2 hours. Hindi man ano. O sir, pero totoong only duman sa mga inasal. Ano? Ito talaga ang mapundo. Ta-only rice. Bawal magpatos. Asin ko niyan, kung paano mo kita mag-uugma, iyo ini. Tulong kasimbagan sa paagi ni San Juan Bautista. No, sabi niya, ang igwanin duwang mado, magtao sa mayo, asin igwanin kakanon, siriman ang gibuon. Ano po inyong gawin na ini? Pagiging matinaong tao. Generous, charitable. Kaya, ganda ko dyan na mga stranded kan type, ay mga typhoon. Ano, kan Christine, kung ano kinibukan mga taga San Fernando, naghiras kan mga kakanon. Nasa tubangan mina, di malang kami nahirasan. Nagtapaman kami. Kaya sabi ka mga tao, marahay may mga taga San Fernando, nagpanao. Kuta na, kakanan ta na ito. Mga Pasko lang pati, paregalo na kuta ito. Pero dahil, inanakot na ba? Kasi kung namatayan ka ng mga saro, ay, iba ko di, kaupahan, naghiras, nagtao. Kasi niyan, binabalsan kang kabarangan, nin labi-labi na kaugmahan. Minsan,
ang ibang tao, as in sinusugutan kang demonyo, as in hindi man ang pagtutuktukan kinapat, magpadakol ka, ning kwarta, ning achievement, sa dirihin mo ka, boss, tangani ikaw maugma, nalain sa itinutlo na sa tuyang kagronan. Tangani maugma kita, magtao kita, magkiras kita. Yan ang enon. Pandua, sinabi ni San Juan Bautista sa iyang pagsimbag, dai ka mo magsingil nin labi sa ipinagbuod sa saindo. Kung ano po, ang utang, iyo lang ito dapat ang babayaran. Alarm po yun na 5 minutes lang dapat ako umili. May, pwede mo extend? Pwede po. 5 minutes pa. Yes naman. Extend. O yan. Kung ano ang inutang iyo, dapat lang ang babayaran. May mga maraot na gawi ang mga parasingin kan buwis kanto. Napigdadagdagan ang mga buwis tangani sila magkaganan sa dawa, madipisilan, magabatan ang mga katauhan. Siguro ang tax 100, ginigibong 400. Tangani sila magkaganan siya ng 300. Pero ngunyan, ang sinasabi kan Ebanghelyo, tangani kita maging maugma, ang sa tuyo mga gibo, dapat husto sana. May justice dapat. Kapag sinabing, nagperma ka sa kontrata o matrabaho ka na 8 oras kang matrabaho. Hindi yung malag-in ng alas 8, 30 minutes ang make-up, 30 minutes ang CR, 30 minutes ang chika. Tapos ma-lunch pa, imbis na 1 hour, 1 and a half. Tapos pag mapuli, ng alas 5, alas 4 pa lang, okay ng lamesa. 30 minutes, ma-make-up na naman. 30 minutes, naghahanap. Machismisan. Mahayong hostisya sa gibo. As in, dahil lamang yan, kundi sa kung ano ang sa tuyang estado sa buhay. Kapag ama, magpaka-ama. Ano ginigibo ka ama? Normally, you provide for the family. Dahil magbisyo kung mayong pangbagas. Dahil mag-ulang kon, mayong pang tuition. Dahil mag-arak, kung mayong pang panira. O ang mga nanay naman, dahil kapag-absulto. Kung nanay, magpakananay. Ano ginigibo kang nanay? You make a home. Gentle in your speech. Ano pa? Caring in your love. Kaya angay na ang nanay ng dadapa. May hostisya sa nanay, ano po, na marang magtaram. Because you are a mother, you are supposed to be gentle. Yan. O ang kahubinisan, wala nito mga kamunggibo. Ano ang hostisya sa inyong gigibohon. Bilang mga aki, ano po, masunod ka mo sa itong mga magurang. Dahil lamang mothers knows best, parents know best. Dapat mahiling mo na ang iyong Prince Charming. Matumang ka sa magurang mo, hula mo, iyan ang masalbar sa pagkabuhay mo. Dahil, sunod pananggad ka mo sa inyong mga magurang, urog ng gayo na kamo nagkakakan pa sa indang araw. Ma-share ko lang ako po ay college, sabi ko, mabisyo ako kapag pera ko na ang igagasto ko. So, siyempre may mga ghost project. Pero malalim sa pagmati na kita dahil honesto sa ito mga magurang. Mayong hostisya. Kasi niyo yan at makakapaugma sa tuya na boss. If we are just in everything that we do, saktong takal, mayong bawas, pwedeng magdagdag. As iyan, mapalusan ka sa tuyang kabarangan, nin labi-labi,
umaapaw, siksik-liklik na kaupahan. Asin pantulo, ano ang simbagti sa Juan Bautista? Dahil ka mo mangkikil, ni magsumbong din putik. O yun nga. Kasi makontento ka mo kasi itong tandaan. Maulit, tema. Kasi ng pantulo, ini ang sinasabi. Dai magsumbong nin putik. Ano po ini? Kung sabihin, maging honesto kita. Sa gabos na sa tuyang mga iniisip, itinatarang asin ginikibo. Dapat ang patugmadan kaiyan, iyo ang katotohan, hindi yung impression kan ibang tao, hindi yung kay puwatang i-please ang ibang tao, si Father, ang sa inyong mga magmura, ang sa inyong mga barkada, no? Kung taano kita nagigibo ng mga bagay, hunin-hunita, iyo iyan ang katotohanan. Remember, our God is a God of truth. Ang Diyos ng katotohanan, asin kita sa iyang mga aki, hali sa iya, dapat iyo man ang satuyang gibo. Honesto kita sa gabos na bagay. Kaya ngani, makong maugma, ang nagpuputik. Mayong husay asin katulinungan ang sarong taong nagpuputik. Tatlo, lain yan sa itinutok ko sa tuya, kan kaguranan na kitagabos, dapat maduman sana kasi nagigibo sa katotohanan. Asin ining tulo na ini, ano po, pagiging matinaw tao, may hustisya sa mga gibo, honesto sa gabos, ini po in total is good work. Gabos po ini marahayon na gibo. Asi kung ini ang ginigibo ta, iyo ang tunay na makakapaugma sa satuya gabos. Tatlo, ta iyo ang satuyang natura. God created all of us good. Kaya na pwedeng sabihin mo na pasensya lang ay tao lang nagigibo ng kasalan. It's a wrong theology and belief of human nature. Dahil kita ginibong kan Diyos na makasalang na parakasala. Ginibong kita kan Diyos na marahay. Good. Tama. Nakakagibo din sala. Pero, ang sala na iyan, pwedeng itama. Kaya sa kasimbagan na ano ang kaipuhan tang gibuhon, may iba kundi magibo kita ni mga marahayon. Maging matinaw tao. Magkaigwa ng hustisya sa tuwing mga gibo as nakapatugmad ang gabos sa katotohanan. As sigurado ako na babalusan kita kan kabarangnan ng labi-labing kaugmahan. Matayan po nindo. Pagka mo po naghibo ng maramot, ano po ang namamatayan nindo? Bakong kagabatan, tayaon ang konsensya na naiiyan ang dapat kong ginigibo. Sinasabi kang konsensya, ika ginibong marahay kan Diyos. Kaipuhan mo magibo ni mga marahay. Lugod, iniman ang sutuyang maging pamibihit sa mga maabot na adaw matakita naghahalan sa iyang pagdato. Kung kita nagkikibo ng marahay, magayagaya sa pagmati. Asin mas magayagaya sa sutuyang pagmati kung maaaraman ta na ang kagurangnan na sutuyang sasabaton na uugma, ta kita nag-andam para sa iya. Bakong maugma sa pagmati na ang sarong tao na namumutan mo napa-ugma. Sana mo niya na aldaw, uwan mo niya na aldaw, dahil talang kaputon ang katanungan na ano ang dapat mang gibuhon, tanganin kami mag-ugma.
Magayon, masimbagan man ang kahabutan, paano maging maugma ang sa tuyang kaguranan. Lugod, unan ta sa pagkibo ni mga karahayan. Matindog po ang gapo.